To pou kapav fer hard day alor, prepare la refuge la. What the? Wi, wi, wi. Ma, li pe plore. Kouma fer sa, fer sa? Sa va. Alo, Dwight? Koze? Mo fizi pa dan mo lame. Enn gars dimoun ar nou la, apre mo dir met rob. Ka kouma invit li? To invit li? To komanda? Wi. Je connais. Premie refuge laba. Invit li parti isi. Angle, ah. Pa kapav koz angle, li. Ah wi. Mo krwar pa pou rezwenn la isi. To kone kouma mo invit li la? Wi, li bien zafer koumsa la. Bilan metal, mwa. Non, me ble, se vinn amenn enn kout. Li kite. Wi, kan mo spam li. Vit, vit, esey ameliorer. Ah, les mwa ameliorer. Li pa pe donn twa rol, to trouve ke to pa konn donn li inpe rol? Hein? To pa kapav koz inpe ar li? Ape koze la? An se moman, to koze lot soz. Blablabla. An fet, enn ti koze pa di, al pa di. Sa bon, mama. Li mesan sa, wi. Sa, ya, ma chérie. Se enn lisien, se tel. Ki enn lisien to trouve? Mo lor zafer la. To bizin rod bann zafer, pou ena bann zafer to bizin rode. Wi, mo rode. Rod ditan pou proteze la. Non, se This shelter has been damaged pretty severely. Looks like the life support modules have all been stolen. These modules inflate and shield the shelter. The modules have to be around here somewhere. Search the zone and return the missing parts. Survivor shelters are built by a fleet of construction bots. If the bots are attacked, they enter stealth mode and power down. To repair the shelter, we'll need to reactivate all of the construction bots. Unfortunately, their stealth mode is really effective. You're gonna need some help finding those missing construction bots. Let me see if I can send some help. It might take a few minutes. There's an incoming wave detected. We have some time before they arrive. You can search for missing parts now or reinforce the shelter. The construction bot has been reactivated. The module will now be installed. Each part will take a minute to install. So, eight modules, 1 minute per module. That equals a lot of bullets. Ankor set modil, sa pran ladrwat. Rode enn kare transparan, to trouve. Help has arrived. Go find Seabot. I've marked his location on the map. Seabot only has a limited amount of energy. If you don't activate its scanner, it will have to return to recharge. A module has been installed. The shelter is now stronger. New module installation has begun. Seabot scan is ready to be activated. Defend Seabot while scanning. Quiet, please. I am seeing. I am seeing. Mo trouv enn modil. A module has been installed. The shelter is now stronger. New module installation has begun. Trouv enn lot. Mo trouv de. What is seen cannot be unseen. Mo trouv trwa, ena trwa laba. The parts are now marked on your map. Nou pran modil la. Only two more modules. Keep searching. A module has been installed. The shelter is now stronger. New module installation has begun. Dernie la dan map. Oh, li difisil pou li, waw. Dernie la, difisil pou trouve. To trouve? Non, rode, li invizib, li enn zafer, enn bwat transparan, li. A module has been installed. The shelter is now stronger. New module installation has begun. Seabot incoming. Robo la kote. Robo la. Pran robo la, pran robo la, pran robo la. Pran robo la, pran li la. Mwa. Ti vit. Mwa. Seabot scan is ready to be activated. Defend Seabot while scanning. Quiet, please. I am seeing. I am seeing. A module has been installed. The shelter is now stronger. To gagn zafer, to finn proteze? New module installation has begun. Korek, mo kraz, mo pile. Bien, bien, bien. Get la sa, get la sa ki invizib la. I have the modules. The parts are now marked on your map. Thanks, Seabot. Ah, robo. Ena laba, nou koumans proteze. All modules have been located. After all parts have been installed, the shelter will attempt to power back up. When this happens, expect a big fight. The enemy will come from all directions. The power-up process takes 4 minutes. A module has been installed. The shelter is now stronger. Bon. New module installation has begun. 1 minit ankor. Met piez, met piez. Met piez. Ouais, atann. Pa bouze. A module has been installed. The shelter is now stronger. I need help! Mo bizin inpe ladan. New module installation has begun. It looks like the Husks' plans have changed. They seem to know the final part is being installed. We must be preparing for a larger attack. Get ready. That was amazing! Installation resuming. We need more people like you. Sa pou sa osi, ah, parski nou pa fer sa. Pa fini nou koumanse la. Ouais. Me to ena defander. Here they come. Non, defander, non. Defend the shelter. Mo met enn la, mwa. Ouais. Isi. Voilà, ou pa pe pase. Ready for action. Husk spotted. Ki bann solda sa ki apre bann zafer? Ouais. Anba korek, ena, proteze, ena zafer. Kifer sa? Enn loba. Epi sa va tom ladan. GG. Stephen, la, la, li. Wa. Vini, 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 vini. Wa. Li pa reste isi, non. E ou mete la? Mete. Li fek kalkile zanfan la. Wa. Kote li fek arete? Isi. Bon, la, mwa. Sa doi. Koze? Sa vedir kouma to pe, kouma mi pran enn problem. Clinger spotted. Trwa, de, enn, robot. 60 seconds until shelter online. Kouma Dwight resi konn sove lemonn gras a twa? Non. Gras a mwa mem. Gras a li mem, wa. C'est quoi ça qui fait de cœur? Madam. Sa, sa, se pak la, wi. Sa, se pak la, ya. Enn ti bato, enn gro bato. Ki soz la, se pak la? Ou pa kone ki ena invitation. Notification zero, li pa. Ah, ah, ah. Lontan, ah, pou Nwel, ah. Shelter is now ready for action. Kouma mo vinn fight li, si mo gagn li, li koumans antre ti kodoz. Wi, eski ya ka nou pa la, ya ka sa mini bout sa ki ete la, sa kote. An fet, an gro. Wi, bout la, ini ti sa lo, an gro, ah, wi, mo ti sa, mo ti sa, ki se. Mwa, mo ti sa, si gobia la, ki pe koze? Sa na. Mana, mana, long la, se sa. 137 level. Sa. Ah, se le Dutch Peter. To gagn V-Bucks la? Wi, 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 mo gagne. Konbien? 50. Tigit ta. Tigit, me dir ta se 50 toulezour. Tigit pou vit to gagne. Wi, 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 se bon. Tigit, me dir ta se 50 toulezour. Divisiona, sa ve dir Juan avek Dwight. Wi. Non. Wi, to pou gagn trwa viziona, sa plis mo tou ladan. Non, pou gagn kat. Wi. Get, get mwa gagn, get mwa gagn V-Bucks, get mwa sa pou, 50 sa pe gete la. Ena boukou, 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 la. Eh non. Non, pa la, mwa bloke dan se zin de lekran de sarzeman. Sa mo pe gete la. Mwa, mo pa bloke, mem mo sarzeman ta. Ah, omwin, mo ti koumans bloke ta. Koze? Mo dan se zin la, mwa. Ok. Ta, Zeke, met ta piblik. Li pa piblik. Ah, ou trouve la. Pa gran V-Bucks. Mo gagn defi kotidien san V-Bucks, mwa, Dwight. Mwa, touzour ena enn defi. Mo bizin fer trwa. Ah, mo ena enn defi 60. Oh non, mo gagn 600. Termine mision, zwe a plizier a vil blansh. 660, mo pena. Vit. Ena drapo, wi, to laba, laba. Eh, gaming, nou fer apre defann mo baz enn kout. Ouais. Bon, hein, kouma mo pa trouve, zot kapav dir mwa kisannla dan parti ankor. Ena twa, Juan, Ezekiel. Ah, Farel, twa. To ti kapav dir Ty Smith. Non, atann, atann. To ti kapav dir Ty Dwight. Eh, rejoins ta. Eh, rejoins Farel. Eh, ena Vatan. Ah, non, atann la. Mo ena enn mision, ze aflize anvi, anvi. Touzour, ale. Nou zot touzour nou invit twa, twa pez kare, to vini la. Ale. Eh, se vre, lemonn, se la, ha. Ki zafer? Parey kouma Battle Royale, ti pran. Ki skin? Ena so map, so komann, sa la. Oh, sa bann zafer kouma la isi. Ouais. Non, sa, se sa depi lontan, la. Inn fet mete, hein. Ki depi lontan, ti gagn, non, pa inn fet mete, hein, ti gagn mizazour, hein. Ouais, me Eh, la mizazour de Sauver le Monde, wi. Ouais, gagne, ouais. Depi ankor ti fer mizazour, le Battle Royale, Sauver le Monde, tou ansam, hein. Ouais, enn Sauver le Monde, enn ti pe. Sa, se li, Dwight? Hein, ki? Non, to mal trouve, se sa, 5 V-Bucks. Mwa, mo na ti git. Crevard. How safe are these X-rays? Ouais, koze? Non, mo dezyenn la, se, ouais, ki mo aste pak la. Se pou skin la, ta, kopia. Ouais, me, ouais, fini. Sa gaming, 1900 brik la. Mo ti a 10 000, mwa. Mo fini kas fini, wi, la. 1605 V-Bucks, 1605 V-Bucks. Wi, gaga, ti te montre tou sa. Non, eh, Jean, pa paret bizar, sa manier V-Bucks sa ete, 1665. Ouais. Donk, se sa, donk, te res dan salon, non? Eh bien, atann, ta, mo pe, atann, lakel invite? Premie invite, ouais, hein, mo apel Pezem. Mo pa kone si lakel invite, mo pe get lor mo live. Be, ouais, atann, net la, oh. Li pe, se parti prive, li, korek, hein. Non, akoz ena dimoun met zot parti piblik la, mo peze, mo rezwenn zot. Se non koumans par E, se non koumans par E. Rakonte Ezekiel soz, like, de lasam. Wi, Ezekiel, mo netway mo lasam prop sa la, hein. Pandan 1 er tan, hein. Mo pran 1 er tan pou netway la, hein. Li vini, rant dan mo lasam. Mo revini dan 30 minit. Gato anba. Mo, dan 30 minit, fer dezord, dapre la, to fer enn soz, fer lord. Eh, epi, Dadi la, epi soz, hein? Hein? Sa mo nou la la. Hein. Li pe bil, li pe ameliore tou li. Kouma li pe anvi gagn la? Kav li pe pran li tro for. Enn de nanye, li poz piez nivo 4 gaming, nivo 4. Li for, li for. Nivo 4, nivo 7, mama, ou ki fer li poz sa? Mo kone, eh, Ezekiel, mo kone ki fer, mo la fer bil pa fou. Li pe get nou nivo, li pe dir, eh, bann la for, e mo fer sanse mo osi mo for. Eh, bon, la osi, mwa, nou fini enn fwa. Ki ankor, ki fer? Be ouais, atann, mo met sa, lans enn mision zwe a plizier. Mo defi, hein, mo fer, lans enn zafer zwe a plizier. This shelter has been damaged pretty severely. Sa vizit map la. Looks like the life support modules have all been stolen. These modules inflate and shield the shelter. Nou vizit sa, vini map la. E ouais, vremem la, zoli pistole magnifik la. The modules have to be around here somewhere. Search the zone and return the missing parts. Ki ti la? Survivor shelters are built by a fleet of construction bots. If the bots are attacked, they enter stealth mode and power down. To repair the shelter, we'll need to reactivate all of the construction bots. Unfortunately, their stealth mode is really effective. You're gonna need some help finding those missing construction bots. It might take a few minutes. they arrive. You can search for missing parts now or reinforce the shelter. Sa Rafa fer 44 ater dan latet. Ki fer? Ah, Rafa fer 44 dan latet, wi. Eski to ena bal energetik? Bal energetik. Ah, mo pa ena boukou, mo pa ena boukou. Mo montre mo pistole, mo montre mo pistole extra zoli la. Non! Each part will take a minute to install. So, eight modules, 1 minute per module. That equals a lot of bullets. No spawn guy. Ah wi, vre. To pe get mwa la, Juan? Wi. To pe galope la, to pe pistole mwa la. Help has arrived. Kouma nou tonn arive? Go find Seabot. I've marked his location on the map. Ki? Seabot only has a limited amount of energy. If you don't activate its scanner, it will have to return to recharge. Plis mo pa met. Ok, oui, oui, les gars. Adieu. A module has been installed. The shelter is now stronger. Ankor bon, ankor sa va. Voilà. Mo pran modil la, mwa. New module installation has begun. Ki kote mo dan gos la, mwa, se pa normal. Seabot scan is ready to be activated. Defend Seabot while scanning. Quiet, please. I am seeing. Ah, I am seeing. Ouh, ki fer? Te mor la? Wi. Mwa osi. Ay, ya ti tue. Fini bat mo. E sove ta. A module has been installed. The shelter is now stronger. Sa fe ki di mwa, li kel. I have seen the modules. The parts are now marked on your map. Thanks, Seabot. Wi. Kas nama isi. Wi, Farel, to fini? Sa, Ezekiel, pa dir fos, so lavwa ti vinn mwa dir, so, Kylian. Kouma? Me mo remark sa. What, toi? New module installation has begun. Ayo, li pa de mem. Li di sa. Wi, mo lans enn live la, Juan. Ale. 121, mwa 33 la. Ah, ape tou, ape tou, ape tou, mo la, non, non. Eh, ki tou? To gete la, Juan? Aster la, mo gagn tou sa. Eh, wi, wi, wi. Tiens la. Mo pran pa la, non. A module has been installed. Eh, the shelter is now Ki seki pe fer? Travel to the location marked on your map. Ena? Li ete kan mem mil fwa pli for ki twa. Par kont, ki zafer mo trouve la. Ouh, kaka, se ki mo gagn zafer. Ya. Kabinn la, non? Enn, sa, wi, pa bon, sa pli enn pli for. Seabot scan is ready to be activated. Defend Seabot while scanning. Quiet, please. I am seeing. Ouh, mo gagn minerai de Malachi. Normal, mo ve resikle sa. Bravo. New module installation has begun. Mo kone to zalou, Ezekiel, pa bizin fer, pa bizin krwar. Ah. To zalou, Ezekiel. Gard bann zafer ki to kapav gagne. Seki zafer dan mo lame la, la. E we, ta, Ezekiel, dimoun dan lekip la, li for, li, hein? Hein? Dimoun dan lekip la, li for. Se kalite Ezekiel dan The shelter is now strong. What is seen cannot be unseen. Check your map. The parts are now marked on your map. Ezekiel, get sa dan mo lame la, gete. Sa e, mo ena. Me wi, mo ki, we. To ena kouma, gete, get sa zafer ble la, to ena. Energetic. New module installation has begun. Vini soke, mo ti donn Romain zafer 58 konmsa. Pause while the shelter is under attack. E, to ti lem mwa. E ta, pou mwa, ha. To vreman kontan donn Romain mo seza, mo fizi, apre mwa, mo donn Romain, ha, bla, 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 bla. Here they come. Defend the shelter. Module installation is paused. It will resume after the raid. Only two more modules. Keep searching. Kote Ezekiel, gete, mo donn Romain, ha. Mo donn Romain sa. Mo ti donn twa sa ark la. We. E non, kolo kontan, li pe rakont nou lavi, li. Parey, mo met enn prediksion touzour. 65, li ete la. 65, li ete la. Kan to gagn letan? Ta, zwe ant 95, we, to fou, ta. Pardon? Mo dir twa 95, ta, zwe. Apel konpran. Mo dir twa 95 poursan, se vreman 55. Fini komanse, komanse. Elimine les ennemis, ankor. Tiye, tiye zot. Ah, tiye, tiye zot. Alor, bon, vwala, bizin lot soz, la. Kan to finn rant dan mwa, soz, parey, mo vinn get twa. Ma, mo pe kriy twa. Mo pe kriy twa. Looks like they've backed off for now. Find those parts. We don't want to deal with more attacks like that. Anan, wi. Perdi. Installation resumed. Seabot scan is ready to be activated. Wi, bon, ba. Seabot while scanning. All modules have been located. After all parts have been installed, the shelter will attempt to power back up. When this happens, expect a big fight. The enemy will come from all directions. The power-up process takes 4 minutes. Quiet, please. I am Wey, pe tann sa deor. I am seeing. Looks like you made a man. This next raid is gonna be tougher. A module has been installed. The shelter is now stronger. New module installation has begun. Non, to pe kwi. Ena de roti pou laba. What is seen cannot be unseen. Check your map. The parts are now marked on your map. Ena Nomad dan laboutik? Ah, Lucas mari kontan. Ki Nomad, surf la? Lucas kontan Nomad dan surf. Pwaska inn vini? Wey, Pwaska inn vini. A module has been installed. The shelter is now stronger. Me ti pa lekol, sa kwa? New module installation has begun. Si Pwaska ti vini, to ti dir, "Eh, Pwaska inn vini." De bien. Wi, Pwaska inn vini. Inn ekrir Ezekiel lor mo fron. Se ki Ezekiel sa? Ki apel Ezekiel la? Kontan mwa, li. Pa tann. Non, te kon. To vremem to pa Ezekiel, se mwa. Ale, dir mwa, kisannla dimoun pli kouyon to kapav trouve olie Ezekiel? Israel. Avek alor zafer la. Ki tann inpe? Ezekiel, li kwinse mo kor la. A module has been installed. The shelter is now stronger. Eh, nou pa lor zafer. Ah, zafer nou fini la. New module installation has begun. Looks like the husks' plans have changed. They seem to know the final part is being installed. They must be preparing for a larger attack. Get ready. Installation resuming. 1000, enfin, mo ena 1200 Pwaska. 1200 Pwaska. Konbien? 400. Mwa, 1605. Wey, demin, si demin Renegade swa Pwaska vini, mo kase toulede. Renegade? Eh, danse! Eh, ayo, dwa pase. Ki ayo dwa pase, ou ena ti sirenn ou. Here they come. Defend the shelter. Ah, la, mo kwinse la. Mo konn sa, mo leson. Mo pe telefonn li, mo gagn leson. E defi Aquaman, li defi ankor la. Ah, single la. Wey. Romain? Ayo, enn bot Romain, bot Romain, bot Romain. Alexis dead. Ale. Eh, zot pran dega. Donn baton. Enn trik laba. Ale. Ale. Eh, seye, mo pena okenn sniper. 60 seconds until shelter online. Hus spotted! Slinger! Eh, tay. Ah. Fini mem la. Eh, me li pa fini pa? This shelter is now ready for action. Eh, mari kas ki sa? To se Deadpool, to bate Deadpool. Bann la met skin bizar, bann la zis sanz so latet. Bann la met skin Deadpool. Ena ki nou fer. Alo, Ezekiel, ki nou fer? To pe ale, Ezekiel? Oh non. Ezekiel, ouais. Be kouma mi ete? Kouma, devan. Ki zafer? To defann bazar de, Dai? Hein? To defann bazar de? Atann, atann Farel vini. Farel, komie? Farel inn kite, ki Farel komie? Inn kite? Me ouais, depi lontan. Bon, ale, nou fer defann baz. Eh non, mo ti fini defann baz la. Mo ti fini defann li, mo gagn 100 V-Bucks. Bon, ben, va te faire enculer. Allez, vini, vini defann mo baz. La, mo gagn 100 V-Bucks. La, si demin, si sa fer avek mo aste. E li mari, on veut se Pascal la, tu vois. Non. Thomas, mo pran Pascal, ha, boug la. Regarde, hey. Pascal, Pascal, sa, meyer skin dan Fortnite. Epi non, pi met oubli serye. Mwa, gaming, nou defann Thomas, mo gagn 50 V-Bucks, sa. Eh, Pascal, se meyer skin dan Fortnite. Pena pli bon. Ouais, c'est le pire. Ale, bravo. Niveau 40, sa, eh. Ki, atann, Gaming, ki pase, te pa Twitch? Ouais. Ankor trwa defi, mo vinn sa. La, to koumansé to isi. Sa, mo avi. Sa la zone la. Hey. Ah, mo sanz osi, mwa. Sa, se sa kote la. Hélicoptère. Ah, non, oui, c'est sûr. Ah la la. E mi rode mem, mi rode mem, mi rode, rode mem, pa gagne. Tone, kan nou fini al defann baz la, mo al rod Mimik, mwa. Mo pe al lor Battle Royale, mwa. Mo al rod Mimik. Alo? Ki arive? Non, mo granper ki bizin la. Mo granper. Jean-Claude fer 90, mwa ti kone, an. Ouais, ouais, toi. Pe di isi, ti pe di. Hein? Ki sa, donk sa, la? We're ready to expand again. Bon, bon, ena mo. Ah, Villa Baza, Villa Baza mem ki servi, hein? Non, pa Villa Baza, frer, ou pran nivo 4, pie nivo 4, nivo 7, nivo 7, mama. Kosa nou fer nivo 4, nivo 7? Pli ke mwa. Gete? Tene sa, dimoun ki met sa la. Romain. Les li, Ezekiel, pa gagn atake par isi. Zonbi atake par isi. E bann la reme vote ek sa. Me non, se, non, se, non, se le Atann, atann, ena, ena plas ki pena pie sa de. Enfin, écoute, du moine. Rode enn kou, rode, rode, rode Ezekiel, ena plas ki pena pie sa. Sa pie nivo 40, sa pie nivo 51, nou pe poz 40. Les ou bann meyer bann zafer la. Ena ki pa mwa ki ena, ena pies ki mwa, pa mwa ki mete. Ena pies la, mwa pa. Non, e pa, Jean, pa ale nou vini la. E mo dormi sek yer sa, wa. Ti a dwa tou zwe yer? Wi. Mem mo zwe yer swar, nou fer 4v4 swar. Ah, se. Hein. Mwa, Tyron ki wè ke Yann, kot enn lot ekip. Se pa kouma la. Wi. Kiler to zwe? Zwe, mo zwe 11 er, pi nou ale. Alo? Lucas, Lucas, t'as pou krwar mwa? Be, li pa pou krwar twa, fini. Konbien V-Bucks ena? Koze ye, mo pran sa la. Non, li pran sa la, li. Nou, pa dan laboutik. Ale, to pran sa la. Ah. To la? Wi. Ki veya? Me ki ler pou la to? Ki veya? Ah. Ale, wi, wi, wi. Hey! Li gagn mwa, faya koupe. Pran sa, sa diaman, di la, to, vas-y, to. Bien, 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 bien. Kouma pena pies. Gen malad la, ta. Ha, mo koz ke Yann li vini. Kaya pou mo, apa se la li pou mo, sa. Wi, ke Yann. Eh, pe pa lanse, dwa pa lanse. Ke Yann vini dan sove lemond la. Nou pe defann baz. Ti pe tann ke Yann? Eh, mo mute li. To pe defann so baz, wi. Wey, Keyan. Wey. Hein? Tiens, Keyan, zwe avek kouma nou 4v4 yer. La, ena piez. Ah, bizin aktiv enn zafer. Non, parski de kapav ke aswar, dakor, hein. Parski ena rol ditou la, mo. Wey, kouma sa, mo kontan pa ankor aktive la, hein. Wey, wey. Eh, be, kraz tou sa bann isi la. Pa pou, zonbi pa pou aparet la, lerla. Pa pou aparet isi. Kwa? La, la, isi, isi. Kot sa bann gro brik la, la. Zonbi pa pou aparet par isi, kraze. Eh, mo ti kone pas pa ti ena piez, la. Zonbi ou vini la. 4 minit, tann ankor. Sa, se minit ke minit, li. Non? Taler. Non, Keyan. 20 minit, Keyan. 20 minit, li. Asa, li pe tann twa. Ah wi, Keyan, mem tan la. Be, aye, Jean. Non, tenez, Jean, wey. Wey, pa de non, non. Mo aste ma glas, mwa. Ou pe la mizik, aret ou babi. E mo la konfli, non. Ayo. Wi, Keyan. I go 100 meter here. Voilà. Damn. Eh, mo anvi gete sa vit sa kouma. Non, dibwa inn ase, ah. Dibwa inn ase pak la. Tan, Liberty inn ase sa, Renegade la, dife la. Wey, sa to kone. Wey. Me ou pa zwe li mem, mwa, ta. Sa ti donn li V-Buck. Sa, mama, li gat li, ah. Mo krwar li ti fer, mo krwar se sa, li ti pas enn tes dan lekol, mo krwar. Pa ki ete. Li pas dan lekol, li gagn V-Bucks. Be, li ti lexame, wey, tes matlo. Eh, atann enn kout, atann enn kout, ah. Eh be, enn tes omwin sa, eh. Wi, wi, wi. Ti enn gran zafer. Bon, be, vini avan mwa. Kot to pe ale? Mwa, mwa osi? Apre V-Bucks mwa. Apre V-Bucks mwa. Taye. To pa pase dan nanye, to pa V-Bucks rode. Pran V-Bucks mwa pa. Oh, great. You brought a friend. Kevin, pa pran, pa pran, li pa'nn pase. To pa pran, mo kapav aste dipin, an Pa pran, Kevin. Kevin, enn erer, pa fer. Mama kone pita, li korek la, li serye. Ale, lanse, lanse. Eh, pas mo papa, li voler li pase, li pase. Ah, Keyan la, la. Keyan, enn fizi oto ta. Keyan, enn fizi oto ta. Eh, wey. Ah, tiens, vini sanze. Mo tou ki wey la, wi, sa se di man si. Eh, Keyan, to fer TikTok. Eh, tou kraze, Keyan. To ena permision? Tann. Eh, mo atann mwa si. Si ou pa challenge, ou kapav gagne, hein, se danze, danze. Bon. E lekel to tour redifizion, twa? Ouais. De kouma? Tann, ti ena permision, sa met permision. Bal? Mo pena bal, we. Komie stok boulon to ena? Mo ena, sa ve dir komie mo ena? Enn, de, trwa, kat, sink, sis, set, set stok boulon. E, mo pran dibwa dan mo stokaz. Oh, babou, se mo. Kobalade ena ase Fortnite dan studio, donk sa. Ouais. E mo pran fizi, mo met dan mo stokaz. Mo pa pe boukou defann, ba, se sa, mwa. Demin. Ezekiel? Hein? Mo pa pe boukou defann, ba, se Romain, mwa. Kone mwa. Ki ou pa kone, mo pa pe boukou defann, ba, se Romain. Oh, be, mo kapav bil, non. Dad, demann mwa permision, mo krwar. Kan donn permision depi kot mo ete? Donn mwa permision, ekout. Yo, kouma donn permision? Mwa, lakel opsion mo bizin peze? Pez opsion. Ouais. Mo lor zot la. Apre, mo montre zafer sa ki donn permision. Ena de ray lor zot, non? Mo pa pe kapav edit nanye. La, zot kapav fer, zot kapav konstrir? Non. La. Non. Ale, silans zafer la. Ale, pa to pran mo kas bingo, ranbours mwa. To ranbours mwa pa V-Bucks. To pa pou ranbours, to fer enn kas la, se tou. Sa, se bien, se mwa, se sa. Mo kas pou bingo. Mo va, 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 va. Mo fer ala la, mo gagn 1200 V-Bucks. Mo renegade avek sa, kouma? Mo fer ala. Ki be, ki la, se sa, tou omniscient. Ouais, mo kone. Ta 21 pwin, mo ena dan arèn, pa dir arèn ditou. 21? Ouais. Ankor de divizion, mo aret champion. Ah, se. Ah oui, se. Mo bizin kone inpe, se kel, se mwa. Nou ave rekord. Se sezon dernie mem, ankor enn divizion, mo aret champion. Fais ça, quoi. Tu le fais ça, quoi, ça, toi. Mo ti tas so, ouais, mo ti tas so divizion 7, divizion 8, ki so. Mo ti tas so divizion 7. Bann la konpran. Hein? Me ouais, ta enn divizion, epi divizion 7, ouais. Sistem inpe difisil. Mo kapav ariv Lig Champion la, si mo zwe, ditou. Mo kapav. Sa, se lekel, sa konpran, ouais, sa pa pe biye pou li. Non, bann la pey pou twa. Ouais? Ouais. Eh, bann la, bann la pran sa osi, stop. Ouais, sa ram. Bann la tet mwa, sa bouk la kapav dan zwe, sa tet dan sanpiona, sa ki. Bann la pran sa. Enn tan, ma fer sa, parski pa ti mate bann zwe manet. Non, an fet, la, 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 la. Ma rete, ouais, le. Ben, bon, parey, mo koumanse la. Mo koumanse, ben, atann. Bon, mo met enn ti challenge. Mo met dimoun ki mor, enn noob. Ti challenge de lans. Ki sa pe al challenge? Pe al challenge? Pa, ala se V-Bucks. E pa 20 euro, 50 euro. Sa. Ou pa gagn letan? What the fuck? Ah. Pa fer sa, me dol. Mwa. Ah, ok. Kouma sikle? Ah, ay la. Demann li, demann li, va. Ben, mwa, kouma sa fer la? Ena Silex. Mo ena Ark la, selman pa so soz. Non. Ti dan labitik la. Here we go! Shield power increasing. Prepare for an attack from the north. Ki vag ena? Mo kapav pran la, manze. Yo, propan, propan. Leve bann propan, hein. Se danzere. Propan. Propan. Smasher. Romain, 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 Romain. Parey. Ok. Sa, lekel? Atann, hein? Alo? Ouais. Wi, bon, mwa. Wi. Ouais. Sa va, mwa. Ah, ouais. Wey, zot ki atann le game. Akoz dimoun. Mo mari anver. Mo fer mo roket, wey, la, pa kone ki roket la sorti. 30 segonn, tro tar. We have a break in the action. Dan aren, pa pran soz, non? Pa pran soz. Prepare for an attack from the south. Eh, leker? Dan aren, pa pran soz, mitrayez. Wey, alo? Wey, mo la, mwa. Lao, lao. Wey, mari dan sa. Mo, sa mwa sa ki. Me enn fwa, enn fwa, Hein? Li kapav sorti. Hein? Li kapav sorti. Wey. Mo kapav sorti, mo pa ale. Fatige. Finn mwa dekout la. Li ti telefonn twa la? Wey. Tiens, mo pa pe kone kisannla, wey. Li dir, mo pa pe rekonet so lavwa, mo fini kone lider la. Mo pe mor dipwa bann soz la, wey. Eh, ben, kan mem, ti ena ki distans, kwa. Donk, ki protez zafer la? Eh, wey, kan mem, bon. Ke mo pous pa mo grenad dan, sa va. Mo napa red lot kote, mama. Sa me vini, hein. Oh, oh, mama. Eh, sa, eh? Oh. Wey, mo mor. Sa fini. Deziem fwa de mwa, ay. Se bizar. Eh, mo rezoli, madam. I'm down! Pa rocket, sa, sa. Se napa rocket. Sa pa rocket, hein? Won't let you down. Sa, rien. Rama, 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 Keyan. Sa mo pa ou ba rocket enn kou. Atak enn kou mo la. Eh, atann, mo met servisman. Ale. Sa fini mem a 30 segonn. Ouais. Ok? Dernie la, ki zafer? Enn dernie vag la. Non, sink la. Sink? Ouais, sink la. We have a break in the Wi, mwa ki gagn. Non, trwa, another wave coming soon. Mwa ti kone, mwa ti kone. So prop soz, li pa kone. Kar akoz mo pa trouve, mo trouv tro tipti, mo skor sink. Ah. Ah, ouais, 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 ouais. Mo 7 lor 10 la. 7 lor 10, mwa, mo pa gete. Ah, isi la. Ah, ouais. Dernie mem, ah. Wi, isi. Sa, mo pran rocket, mwa, sa. Oh, sa, ouais, ouais, ouais. Atann, mo poz enn, mo poz enn. Mo met enn rocket ar li la. Ah, vini, ena enn la. Pran rocket la, la, isi, isi. Met enn avek rocket, enn avek rocket. Ala la, personn avek rocket. Me met enn avek enn orb, to donn enn orb la. Orb, ouais. Ouais, orb. Oh, regarde le client, c'est pas ça, il était. Take it out. Bravo, bravo, bravo. Yo, Romain, Romain, Romain. Romain dead. Regard, pa regard vit. Pou tandres, hein, tandres. Regarde, regarde, atann. Non, bon, non, li mo fer, non, non, non. Help! Please! Need help! Down! Yeah, this is bad. Combat time. Oh, oh, Lucas, atansion, Lucas andan. Lucas mor, Lucas mor. Sandy, Sandy, Sandy. Sandy mor. Misie Mathieu, Misie Mathieu, kouma sa va, kouma sa va? Oh, Ale! Ayo, sa va, Ezekiel, Ezekiel. Ezekiel, to pre, to pre. Komie masinn gagne? arive? Ki'nn arive? Se bann zafer, tou bann zafer boul, sa la, mo gagn letan. Ah. 17 000 dega. Mo gete konbien dega mo mete la. To fer 7000. Tchou, enn zoli kof. Ki kof? Dernie la? Non, bon. Non, dernie mem la, mo krwar. Non, avan, ah. Malerezman, avan la. Non, akoz twa, Ezekiel. To fann kaka. Ti kapav gagn dernie la, la. Twa enn mo vilin. Mo vilin. Oh, Ezekiel, kot to'nn mor sa? Konbien kot to'nn mor? Mo mor? Wi. Frer, mo mor, mo koz pa kat kout, mo krwar. To'nn mor trwa kout afile. Wi. Tu fais arena trio? Mwa, 50, mwa. Atann, atann, mo dwa sanz mwa, mo dwa la. 1705. Atann, atann, nou pa sir, pa dir nimero. Pena pa sir la, ou ena 1705 la. Non, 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 on ne sait pas, on ne sait pas. Get konbien anvlop mo gagne. Mwa, mo gagn de trankil, mwa. Alala, 50 V-Bucks dan pos. La, mo ena 1230 V-Bucks. Mo ena 1765 V-Bucks. Eh, Bondie, atann, me Je suis riche. Bon, ale, moman ankor, mo fer sa. Pi boukou V-Bucks mo ti ena, 6000. Enn, gard lor bio, bio. Hein? Apel lor bio, mwa. Dan enn ti arena, arena. Bio, bio. Bio, bio. Ki to pe aste ladan? Mo apel lor bio. Ki ti bio la, sa? Battle Royale. Me ti Battle Royale ou alor ki bio, bio? Bio. Wi. Me vit ladan, atann, mo. Pou Sky, vo mem vini. Eh, pou chat piblik la. Rezwenn mwa vit, rezwenn mwa vit, mont mo zoli skin pou Sky la. Ou fou pou Sky pa, eh, mo pou fime. Je fume du fort. Kot to pou Sky la, ou la, se pa bon. Eh, pou Sky, hein, se revini demin la, hein. Demin. Kot pou Sky la, se bon fime, non. Mo pa, eh, pa la, mo gagn tou sa V-Bucks sa. Zis pou dir mwa. What drift? Non. Ah, sa pies la. Lakel? Pies 800 la. Ta mal serye mem, mata. Ki se ki gitaris la? Mo kas, non, non, mo kas. Fou. Wi, be, mo pena ta. Ou fou. Atann, hein? Nouvel. Eh, si mo aste pies 800 la, la, mo pran enn gro risk la. Parski gete, si mo aste pies sa la, mo pou ena soz a mwa. Mo pou gagn 430 V-Bucks. Ankor de panie mo bizin sa, ankor de panie mo pa bizin sa la. Me se fer depi 14 000 XP, atann, mo sa ariv panie 79. Mo gagn 120, be, mo aste pies sa, mwa. Lot pe sape, to get to zafer pou sape. Eh, pe atann twa mem la, Keyan. Eh, pot. Bon, mo kapav aste li. Mo koz taler mo pou aste li. Si mo sov taler, kan mo pou aste li. E nou sa planet la, mous. Ki planet sa, Gidaris? Non, pa 90. Mo trouv li bom, mwa. To trouv li bom, to mank rol. Tro gro. Ta to lor la, to lor zafer la. E wa. Be dimoun gagn difikilte pou viz twa. Be pli fasil dimoun la gagn twa. We, to pas la ou li, li kone kot to ete. Ready, dwa, regard twa. Aret to mank rol, twa. Ready. Deza, mo pa trouve, me ta aret nou. Lot fwa pa touzour aret nou ziska fer to benn, nou fer to benn tou. Ezekiel enn noob. Romain ki dir aret vinn dan mo live. Gete dan komanter. Misie Ezekiel vini, Misie Romain vini. Li pe demann lisien. Kifer, Romain? Aret kobo, me personn pa lor ou live, ferm ou labous. Akoz mo dir so fami antie kan ti ena bann gro mons la. Tay. Li mem pa ou, aret kobo, la. Li avoy mwa mesaz lor WhatsApp, ta. Ale, avoy screenshot mo gete, mo share mo osi. Mo gagn avoy screenshot kouma sa fini. Ti ena mourir sorti, ta. Ah, te, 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 te. Sa pe vini? Li tousel? Wi, la. Si mo ariv pay 79, mo kapav aste pies la la. Ena dimoun sorti. Mo pe gagn se la la, mo pe gagn la. Parski mo pou bizin, mo pe gagn lanvi aste pies la, sa pou donn mwa. To ena foshez, ki mo dir? Pa personn, mo krwar. Zot inn gagn per mwa. Enn gro bot maw. Kapon, ala, nou pe la. Mo ena enn arpon, mwa la. Vini, kas mo shield. Frer, mo loot zis enn lakaz sa. Mo ankor trouv enn pistole, mwa. Ah. Sa, li pous mwa. Atansion dife. Mo trouv enn roz, fer mwa kone. Kikenn ena lapes? Wi. Autorité. Ah. Non, autorité, si, si, si. Pa dan zone. Autorité. Vini, vini. Wi. Ena ronn devan mwa tou la. Wi, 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 wi. Tiens, vini, vini, non, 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 personn la. Ena dimoun. Ah, bon, c'est bon, vraiment. Kote, kote? Ok, ya. Ok, ya, ya, ya. Dead. Pas ankor, pas ankor. Nou kapav res. Ah, res la. Nou sorti. Tann, mo shield. Li tonbe, aret li. Oh, dakor, ya. Ou va te ale. lao. Mo ti ankor make enn. Vini, bat yo. Vini, vini, mo zet bal toultan la. Dimoun bat yo. Wey, dakor. Enn tet, enn tet, Kasti, Kasti. Kasti laba. 22 de fwa, dan bato. Enn pe naze. Wey. Low, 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 low. Enn bal mor, enn bal mor, se de la. Guys, guys, atann, atann, atann. Non, putain, Ezekiel. Mo pena bal ditou. Sove, sove, nou ale, nou ale, nou ale, team la, anplis nou pa dan zone, nou ale. Kote zwe? Vit, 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 vit. Vit, Kylian. Me mo gagn sa dimann sa la. Parski je le dis pa dimann. Alo? Eh, pena ase, pena ase. Maroder, ti ve dir ki bann la, Ezekiel? Hein? Ti ve dir ki bann la? Kone mwa. Devan nou, devan nou, devan nou. Alo? Ah, wey. Ayo, maroder tou ladan. KO? Dan bato, dan bato. Kisa dan shield? Low, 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 atann. Isi pwason low. Mor? Enn mor. Mo ena finn lasos, mo ena finn lasos. Mo ena finn lasos. Double, double, mor. Tou. Gos drwat. Da, mo finn lasos, mo nek desarze ar mwa. And then, bon. Me a mini pou twa, Keyan. Ena ankor dimoun, ena ankor dimoun. Wey. Abe. Eh, zot ena lwin bann la. Koze tann aster la. Mo ena tranplin. Sa, madam, cher sa, cher sa, cher sa. Hein? Mo ena tranplin. Jelly, wi, fek selman toutaler la. Jelly kot zardin. Wi, bann la. Te win sa, wey, mo gagn kont. Wey, ke win, zot noob. Sa, wi, me zot Keyan la. Keyan ti bot. Ta, e, omwin mo soz akote mwa, ta. Dan kriye. Sove lasoz. Devan nou, devan nou. Kwa? Sa, eh, mo gagn kont, mo gagn kont. De kou 25. Finn tire. Ezekiel, vinn ar mwa, vinn ar mwa. Ezekiel, vinn ar mwa. Vini, vini, mo la, mo la, mo la. Li andan, li koumans sove. Sove, sove. Mem dan twa, mem dan twa, mem dan twa. Tchou, de team, de team, de team, twa, de team, twa. Mwa, mwa. Mo bizin, mo bizin twa, mo bizin twa, Keyan. Pita pa, pita pa bon, pita pa bon. Omar, low, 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 low. Mwa, mwa la. Anba, anba, anba. Li anba kot mwa, Kylian, omwin. Li lor pad. Dan blan, dan blan. Enn team devan mwa. 105, mor. Omwin, oh mon Dieu, shit on. Knock. J'ai l'équipe. Eh, mo knock enn, hein, mo knock enn. Zone, mo dan zone, mo dan zone. Marauder devan nou. Deryer, deryer, deryer. Ouais. Mor. J'ai, oh mon Dieu. Lekip an for, we. Kote squad la? Marauder. Eh ben, marauder, non. Ena wit marauder, ta. Tann, tann. Eh, mo, ki va ire dan zone la? Eh, mo konpran enn res dan zone la, mo ti knock enn ta la. Mo met shield. Ouais, mete, mete. Eh, kisannla balaye, oh, zot, kisannla balaye, balaye? Mwa, mwa. Voilà. Mersi. Eh, ena enn gro potion la. Non, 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 non. Shield la, mwa. Ouais, mo ena 5 milion, mwa la, hein. Ki to pe stoke, zot? Gro po, gro po, sa tou. Mo ena enn plas vid la. Eh, bal lezer, sa ena? Mwa. Oh, mersi. Mo pe fight la, eh, mo pena konstriksion. Pa kapav rant dan fight la. Fam, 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 mwa, mo pena la. Karabinn. Ayo, marauder lor pon. Vinn, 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 vinn. Sa ena marauder pou ki? Pas devan kot mwa. Pe gagn, pe gagn, pe gagn. 25. Kase, kase. Kase. Mari lo, mari lo, mari lo. Li devan dan box, dan box, dan box. Ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais, non, non, va, vinn dan box, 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 box. Dan box, dan box, isi, isi, fame, fame, fame. Knock, knock. Isi. Akote, akote, pe spam mwa. Ouais. Ouais, fini, li mor, fini. Li mor, li mor, li mor. Eh, devan, devan. La, met devan, met devan laba. La dan zone, la dan zone, la dan zone. Eh ben, sa, enn pe plis mo sniper. 105? Non, 105 lo, lo. Laba. One shot. La dan zone, la dan zone, la dan zone, nou fer mal. Grape devan mwa, enn dimoun grape devan mwa. Kor mo dan zone. Omwin, omwin, omwin. Touse 35. Enn tet, kase. Oh, ouais, non, non, fe, non, fe, non, fe. Atann, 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 mo pe resarze. Mo pa sa, mwa. Desann, desann, desann. Pe sove gravin. Touse 35 anba. Ouais, ouais. Deryer mwa. Ouais, kan mem 2 er, atann. Mem li bloke la. Dayt, to vinn ar nou la. Atann, mo met lavi, mo met lavi, mo pena lavi mwa. Atann, atann. anvi fer baz la. Enn, de, tir to pwin, tir to pwin, tir to pwin, Keyan, pa pe tourn nanye. Wi. Mo pe edit kouma bann fou. La, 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 spam isi. 665. Nou atak komie la, Dwight? Mo ede twa, mo ede bann la. Mwa, mo pena, mwa, mo pena. Dwight, fer atansion la, ena enn lot lekip la, la. Mwa, mo kone. Ethan, 3, 3. 3, 3, 6, 9. Ena ankor enn lekip la, ena ankor enn lekip pe kanpe. Wi. Ba, pe tir, seki ena sniper, Keyan, Keyan. Pe met lafnet la, la. Mor, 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 mor. Fini, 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 kill. Isi, isi, isi. La, anba, anba, anba. Eh non, yo konek, yo konek. Eh, personn pa tronpe, pa ki ete la? Non. Push, push, push. Me ver lekip de drwat la, la. Eh, ba, pe ver nou, lekip devan la. Ena la. Eh, a lekip, eh, isi. Eh, ke mwa. Bon, korek. Wi. Met twa an plas, vit, vit, vit. 27 anler, mo bizin materyel, materyel, materyel. Mo bizin materyel, la. Mo bizin materyel. Wi, korek, la. Ayo, ba, la, se mwa. Mo ena pad, mo ena pad la, mwa. Pran so pad, pran so pad, pran so pad. Me vinn atake, a. Wi, devan nou. Isi, kouma? Devan nou. Eh, me ena tronpe la, nou pa le pad. Je dis à toi, hein. Devan nou isi. Wi. De latet, crack shield. Eh, kouma vinn ar mwa touzour, mo pou met launch pad la, hein. Mo vinn twa. Wi, pa met aster la. Eh, vinn, vinn. Pa gagn letan le pad la. Kot nou ale? La, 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 la. Vinn, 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 vinn. Ok, good, mo resi. Eh, mo pa zwe, mo pa zwe, mo pa zwe. Eh, lekip ar mwa, lekip ar mwa. Eh, vinn ar mwa, vinn ar mwa, enn squad lor mwa, enn team lor mwa, vini, vini. Non, Kylian, non, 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 non. Non, vini la. Mo ena high ground, mo ena high ground. Non, Kylian, non. Mo ti rod pran tirolienn, to met enn piramid, mo tom lor la, mo rebondi, mo tonbe, mo mor. Tek to materyel, to pena materyel la. To bizin pran swin, sa to gagn la, la. Oh! dan zone. Li lo, li lo. Fini, fini, fini. To gagn lavi, fini li, fini li. Fini, Kylian. Ale, wey. Fini, pa koumans sa la. GG, GG. Ale, Kylian, ale, Kylian, dernie. Kylian, se vini, Kylian. Atansion, Kylian, deryer twa. Dernie, Kylian, dernie, hein. Kylian, li mari bom. Wey, Kylian! Sa ki li lekip. Tchou! Tchou! Sa y est. Apre, non, pa bizin Arena Gaming, blabla. Ale, ou pe fer, non, ou pe li koup mwa, mo pa bizin, mo li koup mwa. Ivo, mo pa kapav zwe ta. Eh, midi la, deziem ale. Pa bliye fer mwa kone. Ki mo ale vini? Ah, non, ale. E mo revini la. Hein? Mo pe avoy li mesaz la. Hein? Li agres mwa. Li agres mwa, e zot pe dir pena fet la. Anye. E mo kre enn group. Atann, mo kre enn group la. Zis la, mo kre enn group la. Non. Ah, ki li pe vini? So, mo vini kre enn group. Pa donn letan, enn pe fini ekrir ki. Sa mo dir. Hein? Wey. Sa. Eh, wey, to met la, wey, bon, frelo. Wey. Wey. Eva, to pena arena? Eh, ouè, mari li sa ou? Tou rezenn tou. Sa, to ti ge. Get li, bann de fis de pio. Ouais. Eh, la fer zame pou vini adrwat la. Eh, mo bien, mo anvi aste, ah, mo anvi aste pies la. Mo bien bizin repar 79 si mo kapav aste pies la, we. Hey, guys. Eski li? Ouais. Ah. Bon, alor, Adrien, to pa vinn trouv twa. Bon, lagon, li trouv twa, pa trouv twa, pa. Wi. No. No. Parski la, nou zwe match touzour de. Ale, ale. Nou bat arena la, hein? Ale. Ok. Eh, la ou met serye la, chann, ou gagn kat dega taler la. Mo kot divizion 1, la. Mo divizion 6. Ankor 1000 pwin, mari divizion 7. Apre mari Lig Champion. Ah, oh. Oh, oh, oh. Ah, Sandra. Li vini? Kot ou ale? Kot nou ale? De ton cul. Sa sorti. Sa sorti, bouch pete. Pete, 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 pete. E ke, ki avek ki ena kout zekler? E ke ena, non. Gagn pou mor swelo. Mo mor danze, ma welo, enn piti, ha, piti tann touye la, deryer la, la. Li lazer mwa so tanbour welo, mo ti rezis ankor 25 CD. Mor danze. Eh, oh, bato, bato, bato. Enn mor. De mor. Eh non, eh, mari sa ki a stoke ta. Eh, ben, eh, de knock, hein, res enn dernie. Res enn dernie. Kasil. Res enn dernie, hein. Li a zis, hein, non, sa se fini li. Sean. Li a 50 PV la, Sean. Non. Aye. Ma, se, nou, eh, li pou Real la, li kaze pou Real la. Kote enn bon pou pandan. Ale, ale. Bon, to big shield. Li a zis, avoy to grenad, avoy to grenad, li a zis 50 PV la, li. Wey, bon, kas so shield ar grenad. Ya, so kalite. Ale, Keyan. Spam, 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 twa, spam. Ok, vit, vit. Konsa, konsa. Eh, touch pa, la. Eh, pa fer, hein? Ki ou pe fer la, be? Ki ou pe fer? Ou fer enn mari ala, Keyan. Ale, ou vinn ale. Ou vinn ale tou? Wi, sa, wi, sa, match la. Kote ou ale? Ale, ale, ale. Te tantine. Ale, ale. Non, pena fet la. Atann, dwa aster. Vinn anbet mwa, fer 2 minit la. Hein? Kwa? Alo. Li bizin la. Vinn nou bil fight, to bat fer dir mwa sa, to bat mwa. Nou gete. Sa nou koze ta? Eh, dwa vini. Sa va finn la. Anfin. Non, kas sa, mo seki vinn pran tirolienn la. Enn piramid aparet devan mwa, mo tonbe. Invit mwa. Atann, Kelvin. Mo invit twa depi ti vokal la, Kelvin. Rejoins. Delete filter, Paul. Tann to. Hein? Non, pa wey, pa wey. Kapav, petet wi, petet non. Hein? Mo zis dwa pou met sa sign la. Alo? Kelvin. Ouais. Ania. Li pe zwe lor PS4 so kouzin la, li. Eh, koumsa mo kontan. Eh, koumsa mo kontan, sone mo pe vini. Koumsa mo pe fer, eh, wey, pe vini la. Vremem. Mari bon mwa. Ouais. Li ti ena bougar so ulti, tata. Me mo sorti. Mo sorti, nou kas sa shield. Na plezir, ninport ki, nou so otorite. Vreman plezir, mwa. Plezir sorti. Mor, nou mor, nou mor. Pa touye. Nou res ansam, nou touye. Bon, pez pre touzour, koumans pez pre touzour pou lot match. Eh, bon, be, aterir la, la, hein. Vinn pre, pre. Mo lakaz la, mwa. Me pa, oh mon Dieu. Non, eh, mo enn bot, mo enn bot. Li pe met enn medkit lor li, bann la. Sa, li mari lor, enn bal li mor. Eh, aret al sorti de match la. Wey, aret al sorti, kikenn vinn zwenn nou laba. Li pe met enn medkit lor li osi, ah. Wey, Kelvin. Nou kapav zwenn lot zafer, so, lekel? Wey. Dan labi, dan labi. Dan lobay. Mo invit twa la. Eh, remet arèn? Non, ou pe fou. Pe kreatif. Sa mo ve dir. Wey, to enn bot de toumem sa. Me normal. Mo pa vit ki wel. Mo pa vit ki yam. Eh, Keyan ale. Wey, ready. Ya, ya, ya. Ça doit être ready. Alo, mo live, gete ki mo pe fer. Ekrir. Lor YouTube, ekrir Fortnite grinding, sa ki sa fer. Ekrir Fortnite mauricien. Hey, ou'nn kas so sarzeman. Relans ou zwe.